Inuit uagut siornatigut mikinerusimavugut. Meeqqat angissusertik tupigusuutigiunnaarneq ajorpaat. Angissutsiminniit mikinerussagunik anginerussagunilluunniit qanoq tamanna sunniuteqassanersoq eqqarsaatigisarlugu. Uanga mikisuugaluaruma ikitsit puuat anneq siniffittut naammagissagaluarpara. Qitsuk qimusserfigisinnaassagaluarlugu. Killormaartuanilli angisoorsuugaluaruma ataasiaannarlunga alloriaruma illoqarfimmut apuutissagaluarpunga. Nuna manissuinnartut isikkoqartissavara. Qaqqat allaat pangallaffissamineeraannartut mianersorfigissagaluarlugit. Taama oqarpoq angissutsimut inuunermullu tunngasunik ilisimatooq John Tyler Banner. Eqalugalissuit uku eqalukkat angissusaannut tulluarsimavoq. Taamaanngippammi eqalugaqarsimanavianngikkaluarpoq. Uagut kuunnguaannartut isigisarput eqalukkanut silarsuarmi nuannernerpaajuvoq. Ajornartorsiorfimmi qimaaffissanik ulikkaarluni. Ippassaaninnguaq paaseqqaarakku qanoq pisoqarsimasoq maani kuummi. Eqaluit toqungasut assigiinngitsut eqalukkat, eqaluaaqqallu assigiinngitsut toqungasut nassaaralugit. Una aamma nassaarara taamanikkut nassaarisamik annerpaartaraat. Tassalu uppernarsaasut inuit aggertippakka arlallit. Taakkulu uppernarsarsinnaavaat una eqaluk. Maannakkut takusinnaavarsi qanoq mikiarluinnaqqissaartigisimasoq. Ajoquteqarpasinnginnerujussuugaluarpoq ilisarnarnerujussuulluni. Kisianni ulluni kingullerni kiattarnera pissutaalluni. Erniinnaq aserukiartorsimavoq. Tassalu tamannarpiaq patsisaalluni. Qularnanngitsumik maani eqalukkat toqorartorpassuit inunnut paasineqanngitsuussapput. Tassa pinngortitat ileqqoriamiuk taama pisoqaraangat nammineerluni salittarluni. Neriussaagut eqaluaaqqat. Suli maaniittut takusinnaagatsigit mikisut qularnanngitsumik qulaani pikani uumasuusimasut. Suli maani uumasunnguakasiusut. Taavalu apeqqutaalerpoq sooq eqalukkut taama toqorartut amerlatigisut. Maannakkut tulliullugu asseq takusassarsi. Nammineerlusi eqqarsaatigisinnaavarsi. Eqalukkat qularnanngitsumik ataaninngaanniit qummut majorlutik. Uuma kuunnguup kasinngortaasai eqqissimaarnerusut, nukersorfiunnginnerusut, tigikkamikkit nukitik kingulliit atorlugit toqorarsimapput. Taamaattumik takusinnaavarsi maannakkut tulliuttumi qanoq amerlatigisut tassani toqorarsimasut. Erniinnaq nungukkumaarpoq aasiit takussaajunnaartut. Kisianni apeqqutaalerpoq taava, eqalukkut maannakkut suli uumasunnguakasiit taakku qanormita pissappat? Uumatut siunissaqarnerpa? Imaluunniit una iluatsinnerpaatut oqaatigisariaqassavarput taama allitigalugu aatsaat toqusimagami. Aalisakkat taama toqorartarnerani patsisaasinnaasut amerlaqaat. Uumassuseqarnermut pingaaruteqartumik iltimik amigaatiqarneq pisuusinnaavoq. Amerlanertigulli akuutissat naajuutsumik taaneqarsimasut kemiske stoffer nakkutigineqanngitsumik aniatinneqarnermikkut annertuumik toqoraasinnaasarput. Aalisakkat niggoqarajuttarput. Niggup sarfartumi ingerlaniarluni kinersarnissaraluaq annikillisissinnaasarmagu. Tamatta eqalukkamik tiguseriarsimasugut nalunngilarput qanoq sariatsigisartut. Eqalukkat tattaarpassuisa akornanniipput qinersit nigguliortut. Taakkulu nigguliornerat kigaallatsinneqarpat bakteriat uumasuaqqallu allat eqalukkani uumasuusinnaasut ajornannginnerungaartumik isersinnaanngussapput, taamalu eqaluaq nukilaallississallugu. Aamma soorlu oqareersugut niggoq sukkassutsimut iluaqutaavoq, qimaariarsinnaanermut iluaqutaalluni. Kisianni suliffinnit aniakaatinneqartut qanoq sunniuteqarnersut uagut naluarput ingammik tattaannut imaluunniit niggumut. Takuuk maannakkut tamakku assigiinngitsut isiginnaariarlutigit immaqa kina pisuunersoq tikkuarniarsinnaagaluarparput. Kisianni maannakkut pissutsit imaalereerput ataasiinnaq pisuusutut tikkuarneqarsinnaajunnaarluni. Timmisartoq immaqa tusaasinnaavara maannakkut tunutsinni nipiliortupilussuuvoq. Taassuma aniatitaassuuppat. Biilit maani eqqannguatsinni amerlasoorujussuit angalaqattaartuarput. Eqqaavissuaq aajinga qanittuaraakasiuvoq. Qaartiterivik ullut tamaasa imannarsuaq nipiliortoq pinngitsoorani immaqa sunniuteqarsinnaavoq. Kisianni immaqa aamma maannakkut oqaatigisinnaavarput una takusinnaassagunarparsi biilerujussuaq atorneerussimasoq inississimavaat nappartaarsuaq una iluaqutsiullugu. Taannali imaarneqarani suli inissinneqarsimammat takusinnaavarsi aniasoq qanoq ajortigisoq. Uuliakorsuaq naluarpulluunniit uuliaanersoq oqaluttuunneqanngilagut taanna suunersoq. Imaassinnaavoq toqunartoq ajornerpaartaasaq arlarigaat. Kisianni tassa ingerlavoq uunga. Nunatsinnilu nalunngilarput pissutsit imaattuusut. Naasut. Naasarput qaarsup qaani. Mannalu kuup tungaanut aqqutaa qiviaannarutsigu takusinnaavarput. Siallerneratigut allatigullu kuugulluni ingerlaannavilluni kuummut eqqartukkatsinnut ingerlasussaasoq. Taamaattumik aperisariaqalerpugut. Ilumut soorlu illoqarfimmi nuuttut ittumi misissuinerit annertunerusariaqanngikkaluarnersut. Maannakkut Nuup illoqarfiata eqqaani eqalugaqarfiit marluinnanngorput. Tassalu kingunissatta, meeqqatta, erngutassattalu qanittumi takusartagassaat uumassuseqartut takujumaarnerpaat tatsini eqalukkat nunguppata taava sumunnaassappat angallateqanngikkunik pisuunik angajoqqaaqanngikkunik aatsaat Kangerluarsunnguakkut allallu kuuit ungasinnerusumiit orneqqaarlugit aatsaat tamakku takusinnaanngussavaat. Taamaattumik Nuummi suli taama pisuussuteqarallartilluta eqqarsartariaqalerunarpugut mingutserinersuaq taamaattoq siornatigulli eqqarsaatigineqarsimasariaqaraluartoq maannakkut kikkunnit akisussaaffissanersoq. Suli annaanneqarsinnaavoq eqaluaraannguit qulaata tungaani ittut suli uumapput. Kisiannili soorlu makku qulaattut takusinnaavasi. Taakku nipiliornerinnarmikkut eqalukkat nungunnavianngilaat. Makkuukua qanittumiittut ulorianarnerpaajugunartut. Taamaattumik pisariaqalerpoq annertunerusumik pilersaarusiortoqartariaqartoq suut assigiinngitsukkuuttaat uatsinnut pingaaruteqartut inuunitsinni nukittoqutaaginnaratik nuannequtaallutillu ingerlateqqinneqarsinnaasut qanoq pingaartiginerat aamma inunnut tulliuttunut ingerlateqqissallugu. Taamaattumik makku Isumaqarpunga unitsinneqartariaqalersut. Ingammik inuunermut nuannequtaasutut tikkuarsinnaasatsinnut erlinnanngaartunut ajoqutaasinnaasut paasilerutsigit. Ima pisuutitsinarneq ajornartigaaq soorlu una eqqartortillugu. Taassuminnga inissitsisimasut pisuunersut, imaluunniit allat pisuunersut apeqqutigissagutsigu. Tikkuaannarsinnaavakka makku putut. Tassa aallaajoqarneqarlutik putoorneqarsimasut. Taakkulu inuit taamaaliortartut. Immaqa taamaaliortuartassapput. Nalullugu sunik imaqarnersut. Soorlu maannakkut una takusinnaagipput. Taava tassanngaanniit apeqqutigisinnaavara. Una ulorinarpasippallaanngilaq. Atorsimavaat immaqa atorneqareersimammat sinneratali suunera nalugaluarlugu taamaatsiinnarlugu. Kisianni uku suunuku. Naluara uanga sunik imaqarnersut.